komið sæl og verið velkomin í Suðurnesja magasín. Framundan áhugaverður og skemmtilegur þáttur. Matarmenn eru tveir ungir menn sem hafa mikla ástríðu fyrir mat. Þeir deila ævintýrum sínum úr eldhúsinu með þeim sem áhuga hafa á samfélagsmiðlinum Instagram og hafa vægasagt gaman af því. Þeir Anton Levchenko og Bjarki Þór Valdimarsson eru miklir matarmenn, flugþjónar, nágrannar en umfram allt góðir vinir. Við kíkjum í eldhúsið til þeirra í þætti vikunar. Við förum einnig á þemadaga í Fjölbrautaskóla Suðurnesja, hittum safnara á safnahelgi í Vogum og heyrum í höllu matgæðingi í Grindavík, en byrjum á matarmönnum. Það fyrir ég, þögn og sendi. Bergi, áfram við smjörum, að hvað? Þessi var helviti góður. Herri, hvað þetta græði hér? Herri, hérna nokkra kartöflunar, það búið að skera niður hérna rauðar kartöflur sem við fengum hérna út í búið dag. Smistum pressuna. Það búum hlið við hlið og ég held að við séum svona meðaltæli að hlaupa ef við erum þátt hjá mér þá var Anton að fara svona sex sinnum að meðaltæli heim til sínan þótt að við eigum svo mikið að kryddum saman og svona Já. Sem við erum búin að kaupa hérna Það var þetta ekki þetta, þetta og... Þannig að þeir sem búa hérna á milli okkar eru oft að sjá okkur á sprettinum í sundunni Já. Bara, þú veist, á missjóni sko Það er svona alltaf að við séum eitthvað geðbilaði sko Eru, hvað er það að setja út Það er hvítlaukur, villum að kristan hérna yfir. Það er þið eru mikið að deila hérna. Já, þessum, við erum alltaf deilum alltaf kostnaðnum á þáttanum, bara fyrst því. Já. Þannig að við eigum, þú veist, bara það sem er mitt er Antons. Já. Þú veist, ég seti bara, já, ég seti þeim. Þannig að það sem er mitt er Antons og öfugt, þannig að... Þið tveir eru rosa nánir. Já, við erum, já. Já. Við erum að mynda mjög góð. Annars myndir ekki ganga, held ég. Bjarki, hvað ertu að gera núna? Herri, hérna erum við að setja nýmalað rósmarín yfir kartöflurnar og við ætlum að láta þetta fara út af kryddið þegar það svona fest, þá fer það út í smjörið smjörið í rauninni að marinera kartöflurnar meðan það að steikja þær og lyktin sem að fara að koma núna, hún verður Ég er strax Já, þú veist, þið finnir lyktina strax og hún náttúrulega bara geggjur og sjáuðið, þú veist Hætti því Bara, það eitthvað við þetta Fyrst var það rauðvínsgljái hún komin Þetta mjög, já. Þú veist, lyktin þessi þrenna Vá. Á pönnu er lyktarsensor á kamerunni þannig að Ég hef eftir verið inn í allt kvöld. Ilmurinn á þessu. Er allt að segja það. Þetta er dásamlegt. Ef það vond lykt heima ykkur, steiki bara hvítu ykkur rósmarinn og finni þetta. Hér erum við með aðalleikara kvöldsins og það er Tom Cruise í Top Gun. Það er lambakóruna og það sem við byrjaðum að gera við hana er að búa til svona fínar línur Flottavendur Gerum svona tígla Sveipað við gerum við purustekki Já, hana. Til þess að saltið og pipar og allt þetta gúmmelagi sem við erum að setja yfir þetta mun sökva inn í puruna og þannig gefa okkur betra bragð á kjötinu og einn lykil með þessu kjöti er að salta það rétt áður en það fer á pönnuna og þetta sem við ætlum að gera Flott Búið tíu. Við búið tíu. Tíu. Herru strákar, hvar hérna kynntust þið tveir? Herru, Bjarki, tekir úi. Já, við kynntum sem sagt í hérna vinnunni. Við erum sem sagt báðir hérna flugþjónar hjá Vauer. Og kynnumst í svokölluðu layoveri eða stoppi. Það sem að við þurftum að, við þurftum já, að gráta það að vera í Montreal saman í 48 tíma. Já, úff, hvað var leiðilegt maður, shit, hvað var leiðilegt. Og hérna, og það er rauninni smellu við svona vel, sko. Við kynnumst í því stoppi og hérna, vorum saman bara upp á mínútu, held ég. Æ, smá brett í kring. Ekki bæli bara... þessum litlu. Nei. En þú veist. Djú, þetta lúkkað, maður. Þetta er alltaf lægi. Þú tekur þessu pappir, við varum á pappir, þetta er bara hunang sem við brendur hérna. Já, þetta er bara hunang. Skiptir meðlæti er svona miklu máli, strákar. Já. Meðlæti er... Fólk á til að vannvirða meðlæti og Já. Það er eitthvað sem við gerum ekki. Og heyri strákar, matarmenn. Já. Hvaðan kom þessi hugmynd? Sko, ertu að meina hugmynd bara að nafninu eða bara hugmynd að gera það sem við erum að gera í dag? Bara bæði. Ok, kannski byrjum á því að af hverju við erum að gera það sem við erum að gera í dag er náttúrulega númer eitt. Við höfum rosa gaman af samverunni. Okkur leiðist ekki félagskapur hjá okkur öðrum. Og við elskum að elda, við elskum að borða góða mat og við mikið verið að gera saman í gegnum tíðina. Og
svo fengum bara hugmynd, af hverju ekki bara, þú veist, að sameinda, bara taka þetta upp. Því við höfum líka verið að elda svona sikkur Instagraminu og verið að fá bara svona spurningar, þú veist, hvað, hvernig gera þetta og þetta og þetta var bara hugmyndir sem að varð að gerast, sko, er að bara fara að elda saman, setja að opna bara Instagram og þeir sem vil ekki fylgist með og myndu bara að rúla þannig, sko. Þannig þið eruð bara að sýna frá því þegar þið eruð að elda inn á matamönnum. Já, og einn annar lykill í þessu öllu saman er að við erum ekki lærið kokkar. Nei, við lærum bara rauninni... Það sést, skilur við alveg þannig séð, en hérna... En það sem það gerir, það inspirar aðra að stegja það. Já, nákvæmlega, þú veist, við erum í rauninni bara beint linkur við, þú veist, við erum ekkert öðruvísi en annað fólk sem er bara með sitt eldhús heima. Já. Og við erum... Við getum þetta, gert hérna einhverja geggja máldi frá grunni, þá geta allir það. Já. En rauninni bara máli, sko. Þetta verður kátt í okkur hérna líka. Ú. Heyrðu, vil ég kannski segja hvað þið eru það matrið að... Já. Andor, ég verð alltaf svona mjög að vera bara hlítið hjarta að hugsa hvað ég er að matræða, sko. En það sem við erum að gera núna er alltaf meistarinn, Gordon Ramsay, hann er með þessa uppskrift aðgengil á netinu. Og okkur langaði svo svakalega að prófa hana. En það sem við erum að fara að gera erum við að fara að velta lambakórnu í svona brauðraspi. Og í þessu brauðraspi er væntanlega brauðrasp. Það er basil, það er parmesanóost sem við keyptum í Ítalíu. Já. Og salt og pipar og ólífólía. Þessu eru öllu blandað saman og það verður svona góður. Við náum að njóta góðs að því á Íslandi þá er svona svolítið takmarkað hérna úrval af svona sérvöru. Já. Og náttúrulega við erum vinnum sem flugþjóna þannig að við förum reglulega til Kanada og Ameríku og getum verið að versla í þessum veist, hérna Whole Foods, Ítalí sem er rauninni bara himnaríki mitt. Það er bara að ég gæti verið í Ítalí í 8 tíma bara. Bara að smakka hráskingur í borðinu og kaupa kamembertosta og það er bara mitt passion. Þetta er bara svona, hvað ég segja, sælgeraborðið í hagkaupum á hestasteyrum. Já. En nú er ég búinn að skera svona rendur í kjöt og við ætlum að setja fyrsta kjötbitan á heita pönnu. Og hér er bara ólífólía. Ó guð, og við ætlum bara að fá lit á kjötið í þessari ferð. Ertu með? Er ekki taka þrjár inn, er þetta ekki? Jó, þrjár, fínt. Sigtið. Hættið. Og strákar, þið eru ekkert eitthvað svona dríf ykkur að elda. Þið eru bara að njóta kvöldstundar saman og gefa svolítið tíma í þetta. Já, já. Í rauninni undir lok kvöld, þú veist, undir lok kvöld þeir eru með elda. Það er Æ, þetta plass eyðir ykkur núna, ég ljósið svo gott, sko. Já, þetta er bara plassinu. Kjötið kom út á, ég búin að bæta hérna við vel af timjan. Eitt hvítlaukur, skorinn á botni, ég maður sjá, innleikur eða, svona. Settir út á og nú viljum bara fá smá lit á kjötið og veltum því reglulega. Ok? Anka, hver er lykillinn af því að elda þetta vel? Hvernig gerirðu þetta? Náttúrulega... Ég nenni ekki að fara aftur inn á því það er að sjálfsögðu virðing. En ef við komum bara inn á þetta, þá viljum við, sko, það sem við gerum núna, við ætlum að pönnusteikja aðeins, sem fá, sem sagt, allt bragðið í kjötið, litað aðeins, og síðan ætlum við að raun að klára það í opni. Þannig að hér er lykillinn að fá bara laufléttan lit á kjötið, ekki brúna of mikið, við viljum bara svona láta allt byrja. Og svo bara í rauninni kjöthita mælir er það sem er lykill af því að hafa kjötið fullkomið. Margir er eitthvað feimnuðu kjöthita mæli, ég skil það ekki alveg, en endilega notið það. Bara sýni kjötið á virðingu og notið kjöthita mæli. Svona... Fergi, geturðu tekið það upp? Geturðu tekið smá upp? Já. Því hoppið svolítið bara í hvað hlutverk sem er einna. Þú skiptir svolítið vel á milli þetta. Já, það er einum að vera svona... Borða í tónum. Já, ég ítti á að tónum. Viltu ekki hafa einhverja fallegri skeið í þessu? Fyrir ekki? Nei, ég segi svona. Ég er líka að stríða. Ljóta að hafa svona. Ok, ekki mól. Þetta flott, þessa flotti stálpunni. Ekki mól. Nei. Nú segi ég bara halló! Hringi í lögregluna. Sjáið, hérna er tímían að sleppa öllu sínu bragði út í smjöri. Smjöri fyrir beint yfir kjöti. Hvítlaukur er að vinna hérna saman líka. Þetta er eins og góð versmiða. Já, þetta er það sem er að gerast hér. Og við ætlum bara að setja vel á þessu hérna yfir.
Ég hef erfitt með þetta. Það svo mikið passion hérna. Lærðuðu þetta, Anton, frá hérna, goðinu og Gordon Ramsay? Þú lítur mikið upp til hans. Já, ég held að allt sem ég, flestar sem ég er að gera í eldhúsinu, hef ég lært í gegnum Gordon Ramsay og skoða hans myndbönd og hvernig hann gerir þetta. Hann er með Masterchef class og allt. Hann er búinn að stúdera þetta. Og já, þessi draumurinn minn er náttúrulega bara að hitta hana mann og veist, bara takk í hendur og segja við hann bara takk, bara innlægt takk og þú þarf ekki að vera meir, bara takk hann fyrir allt sem hann búinn að gera fyrir mannkyni bara í eldhúsinu. Ok, en næsta sem við gerum að ég ætla að setja hérna tímianum svona út um allt, setja puruna á allt þetta tímian mauk hérna, oh my god, og þetta fyrir henni opp í fjóra mín. Komið með þú. Þið þekki þetta ljóð Það er að eitthvað er tilbúið eða svona, þetta er náttúrulega ekki alveg tilbúið en þetta er svona á leiðinni. Hvað þarf að gera þetta? Ég ætla að... Og allir búandir komið í kjötinu? Herri, ég ætla að taka við kjötinu núna. Við ætlum að pensla þetta með Dijon sinnefi. Og hvað gerir það við kjötinu? Það gerir það meira meist og bragð meira. Bragð bætir það svakana. Og við gerum það á meðan það er heitt. Já. Smá. Hættu! Sérðu það? Þetta er puruna. Þetta er puruna sem ég er að tala. Við viljum fá hana svona. Strákar, þeir eru rosalega duglegir að hérna, elda svolítið frá grunni. Ójá. Af hverju gerir þið það? Frekar að kaupa bara eitthvað tilbúið? Í rauninni, þegar maður kaupir eitthvað sem er tilbúið, eins og indverst tikka masala, sósu upp úr dós og bætir svo kjúkling við, þú veist ekki nákvæmlega hvað er í þessu. Þú veist, á veitingastöðum, 90% af indverskum veitingastöðum, þá eru þeir búin að græja sem eigin blöndu, frá sínum kryddum, með fersk hráefni, það er munurinn á tikka masala og fara svo á indverska veitingastað og borða sama nafn, gjörsamlega sig ykkur rétturinn. Þannig að það er líka eitt annað hverju við höfum verið að gera þetta frá grunni. Er þetta að sjá hvað það sé mikill munur virkilega því að kaupa þetta út í búð eða bara græja þetta frá grunni? Já, og oft er það bara líka ekkert svo mikið dýrar að gera þetta frá grunni, sko. Og líka því við höfum svo ógeðslega gaman að því að sjá bara að þetta verða til bara úr einhverju tómötum, bara allt í einu komið einhverju dýrandi sósa og... Við höfum allan ekki ennþá orðið fyrir því að bara Uncle Ben's hafi bara græja betri sósu en við frá grunni. Mér fullir við líka fyrir Uncle Ben's, hann hefur bjargað mér oft. Herru, hérna erum við búin að pensla lambakórnuna með Dijon sinnepi. Því næst ætlum við að velta þessu upp úr raspinu sem við gerðum á hann. Sjáu þessa hérna fallegu bita sem búið var að gera við. Halló. Svo fer þetta aftur á pönnuna, inn í opn. Þangað til að kjarnitinn verður réttur. Hvað er það? 50, svona við fílum þetta sinni 57-8 gráðan. Þá tökum við þetta út, leiðum þess að hvíla. Yes. Jæja, nú var erfiðasti parturinn Anton. Það er að bíða. Það er í alveg, þau sér það, ég hérna mættur. En af hverju látum við þetta bíða? Jú, það er vissulega því að allt kjöt verður að hvíla eftir að búa elda. Út af því að núna er allur safi bara hérna, tilbúin í miðunni. Við leiðum til slæsa, myndi ég leka allt út. Við bíðum og kjöt, þá er safin að fara sko aftur út og í þessi rauninni það distributast í, hvernig segir maður þetta á íslensku? Dreifist um allt kjöt, allan kjötbita og þannig verður þetta eins juicy og hættir að hafa. Úff, sjáuð þetta? Má heyrið halló frá þér. Halló. Halló! Nei, í alveg henni, halló. Það er ekki hægt að ná þessi einu. Nei, er alveg. Þú heldur náttúrulega engin Gordon? Nei, ég er engin Gordon. Ég ætla að leiða þér að taka hérna vissbóni, hérna. Bulldog. Saka, hvar getur fólk fylgst með ykkur? Á, það er já, Instagram. Það finnir á Instagram og skrifar matarmenn. Og hvað svo? Og svo getur það líka farið að finna okkur núna á næstunni undir sem sagt grgs.is og þar getur þið fundið okkar uppskriftir inn á þeirri síðu. Við verðum svona aðalega með kjötdálkin þar sem að við verðum að fara, já, í mismunandi kjötrétti. Það er náttúrulega að detta inn svakalegt grillsíson á næstu mánuðum. Þannig að það verður eflaust mikið sett inn svona rétt fyrir helgar og reynt að stóla á að fólk geti skoðað einhverja fínar uppskriftir og farið svo í búðuna á föstudegi og keypt fyrir helgina. Það er að koma sumar. Það er að koma sumar. Það gleymist. Og þannig að, já, grgs.is og svo inn á Instagram undir matarmenn. Þetta er náttúrulega langt. Ég er svo á því að vera ekki lagi.
Ég ekki alveg viss hvort ég vilja að þú smakki fyrst, mér langar að smakka, sko. Nei, hættu þú, hvað segirðu? Þetta er að besta sem ég borða. Nei. Þetta er að besta sem ég borða. Ég segi það. Ég get ekki beðist að ég ætla að sleppa á þér og takka það og ég ætla að borða. Ég ekki sjokkir. Við skála. Vá. Andrés, ég ætla að vera með borða en allt. Ég ætla að skála svo þig. Býttu lengur aðeins að njóta maður, það grínast. Þú, ég ætla að það þarf að nota moment að skála þig. Hvernig förum við aðeins? Ég veit það. Því hvað var gott. Verið velkomin í Hljómahöll, þar sem fullkomin aðstaða fyrir ársátíðir, veislur, ráðstefnur og viðburði af öllum stærðum og gerðum. Við þjónustum þinn viðburð frá A til Ö. Nánari upplýsingar á hljómahöll.is. FS fóru fram í síðustu viku en yfirskrift þeirra var til allra átta. Þemadagarnir voru með svipuðu sniði og undanfarin ár og áhersla lögð á að fólk geti tekið þátt og skoða sem flest. Við kíktum í nokkrar stofur en á þemadögum í Fjölbrautaskólanum er áhersla lögð á annað en hefðbundi skólanám. Komið með okkur í Fjölbraut, við byrjum á rúnti á rafhjóli. Hvað segirðu, hvað geturðu sagt okkur það? Þetta bara verkefni sem við erum að gera hérna í RFF 200. Við vorum bara svona ákveða hvað við ætlum að gera og vissum bara eiginlega ekkert. Svo kom einn strákur sem heitir Viktor, hann kom í hugmyndunum að gera bara svona rafmagnshlaupahjól. Þetta er búið að vera hérna í skólanum bara síðan ég byrjaði og það hefur verið gert með þetta. Og við erum bara að nýta okkur og keyptum gamerinn og erum með stýringu sem á leiðinni og bara hanna þetta og gera þetta allt sjálfur verið að sjóða og bara þetta svona verkefni sem við strákurinn höfum bara gaman af. Þetta ekki ekkert að dæmi til að fara í magna framleiðslu? Já, ég veit ekki alveg með það, náttúrulega það eftir að fínpúsa og svona, en það kemur bara ljós, bara vonandi verður þetta eitthvað hluta af einhverju stærri, en bara maður veit aldrei, það kemur bara ljós. Hver eru þið, í einhvernum rafmagns áfanga? Já, við erum í áfanga sem þetta RFF 200, þetta rafvílar 200, þannig þetta bara tengt, bara eins og þessi, það mótorna á hliðinni sem er að knúa þessu áfram og rafkemurinn bara hlaðin yfir nóttu og bara þegar við erum ekki tíma. Svo bara erum við búin að vera að vinna í þessu hægt og þett og þetta bara búið að ganga ókslega vel. Þetta ekki hörku tæki? Jó, þetta myndi stinga alla á brautinni held ég. Tilvelið svona innanhúsum á göngunum? Já, þetta er mjög skemmtilegt að hafa til dæmis hérna og bara, þetta er bara skemmtilegt verkefni sem við erum búin að vera að vinna í og bara búið að vera fínn hópu, bara fínn svona morallifur svo, þetta er bara búið að ganga ókslega. Þetta er hörku greia, en við ætlum að skoða fleira hérna á þemadögum í Fjölbraut. Eitthvað fyllt eða finnst þér að þurft talsverður? Ég held að það sé mjög þykkt. Er það mjög þykkt? Okay. Ég bara veit það ekki. Svo að fer ekki vatni við andlit þá varum að halda svona og hafa bununa bara eins nála sem þú getur. Okay. Okay. Hafa alltaf bununa nála. Þetta eru ekki það það í henni. Þetta eru bara svona stóra hreyfingar. Og bara láta hárin freyða mjög vel. Og síðan eru svo nuddbrautir, þær eru þarna á blaðinu. Fyrsta nuddbrautin er svona. Og gerum alltaf þrisvar. Nuddbraut nummer 2. Gerum alltaf þrisvar. Nuddbraut nummer 3. Og síðan kemur ég hérna til hliðar og gerir hérna undir. Okay. Og tek alveg vel hérna. Okay. Prófa þú þetta nýttbreytir. Ok, var ekki fyrsta svona? Já, fyrsta svona. Og skrýsa þau? Já, bara gera svona vel. Og síðan nú undir svona? Já. Thank you.
maður sér þetta nú ekki oft stráka blása stelpu. Nei, mikið rétt. Hvernig Þetta kósí. Okay. Jú. Kann hann þetta? Já, já, ég búin að kenna honum. Fer vel með blásarann? Já. Hvað það að mála? Mála? Ég að gera bata. Já. En þú? Ég veit ekki hver það. Veist ekki hver það. If you wake up and don't want to smile kíkja. Það er ekki. Þetta bara fjör. Það er ekki. Alveg svo að vera. Já. Það var gaman. Já. Þetta svaka stuð, allir ánægðir. Þetta rosalega gaman. Bara, þetta sko virka alveg svakalega vel. Já. Og matatorgin alltaf slá í gegn. Bara við erum með eitthvað 500-600 nemendur allavega í skólanu. Hún að vera bara frá 9 til 2. Þetta það sem við vildum sjá. Algjörlega. Besta. Þú bíður bara eftir vöflu kjörinu á morgun. Og þá verður sínt myndband sko með gömlum nemendum. Kveðju frá gömlum nemendum. Þá erum að gera mæt allir gömlum nemendum. Já, Um 10.000 manns lögðu leið sína á safnahelgi á Suðurnesjum þetta árið, en aldrei áður hafa eins margir sótt Suðurnesin heim í tengslum við þessa hátíð sem haldin var í 11. sinn. Met voru slegin á nánast öllum söfnum sem tóku þátt og ljósta Suðurnesjumenn og nærsveitunga þyrstir í menningu. Auk safnahelgar, þá var menningarviku Grindavíkurbæjar ítt úr vör þessa helgi. Sólborg Guðbrandsdóttir hitti tvo safnara sem sýndu penna og viski í Vogum. Af hverju byrjar að safna pennum? Máli var að ég átti orðið svo mikið að pennum og ég var að taka til heimi hjá mér fyrir svona 35 ára síðan og ætlaði að fara að henda þeim og sagði maður með mér upp í dag, af hverju fyrir bara ekki að safna þessu? Svo þannig byrjaði það. Síðan hef ég verið bara að safna. Þetta safn sem ég hérna, þetta bara einn tíundaði sem ég á. Ég hélt ég ætti cirka 1000 stykki en það sá ekki högg á vatni, ég var búin að setja þetta í möppuna, 4 möppur. Ég á náttúrulega sæmilegt pennasafn sem er einhvers virði en svona
þetta eru plastpennar bara sem eru sem að liggja á öllum borðum alls staðar. En svo á ég verulega flotta penna. Og ég var ekkert að fara með þá hingað sko. Og hvar ertu að nálgast alla þessa penna? Bara hingað og þangað. Það ef ég sé penna, mertan penna á borðu, þá spyr ég ekki að þetta. Má ég eiga hann? Hvaðan byrjaði þessi svona söfnarárta hjá þér? Af hverju byrjaði þér að söfna viski? Ég hef nú bara alltaf verið safnari frá því að ég var krakki. Ég byrjaði náttúrulega ekki í viskinu sem krakki en alltaf verið fórfallið safnari og safnað öllu mögulegu. En hérna, viskið var eiginlega bara svona óvart. Ég fer mikið erlendis og ég eins og flestir aðri Íslendingar þeir fer erlendis og þá tekið tóllum minn þegar ég kem tilbaka. Og þar sem ég drekk ekki mikið þá byrjaði þetta bara að safnast og þá var ekki eftir snúið svona þegar ég fór að átta mig á því að þetta var að vera safn. Af hverju viski ég samt frekar en eitthvað annað? Ég hef alltaf verið mikill viskimaður og finnst þú og gott að smakka viski, gott viski og þannig að það svona það sem ég tók svona þegar ég kom inn í landið. Hvað áttu orðið mikið af þessu heldurðu? Þetta eru 140 flöskur sem já. Og þetta er þá mikil svirði eða hvað? Já, já, það er nú orðið slatta pening í þessu líka, sko. Þetta er nú elli lífinu kannski bara. Grindvíkingurinn Halla María Svansdóttir fékk menningaverlaun Grindavíkur nú í ár fyrir framlag sitt til bæjarins. Hún var sæmd verlaununum við opnun menningarviku Grindavíkur. Veitingastaðar hennar hjá Höllu hefur notið gríðarlegra vinsælda í heimabænum og hefur hún síðustu ár haft jákvæð áhrif á matarmenningu í Grindavík. Halla, til hamingju með þessi verðlaun. Takk að kjærlega fyrir. Hvaða þýðingu hefur það fyrir því að vinna svona verðlaun í Grindavík? Þetta bara virkilega skemmtilegt, virkilega gaman að fá viðurkenningu fyrir eitthvað sem að er búið að vera erfitt og mikil vinna. Þannig að það er bara verður til þess að maður er heldur ótröður áfram, þannig að algjörlega. Mikil hvatningaverðlaun? Já, mjög svo. Hvernig gengur almennt hjá Höllu? Bara vel. Fólk er rosalega duglegt að sækja staðinn og hérna sérstaklega heimafólk kemur alltaf aftur og aftur sem skiptir náttúrulega bara gríðarlega miklu máli í svona litlu bæjarfélagi. Fyrir þá sem ekki vita, upp á hvert að bjóða á hjá Höllu? Það er rosa misjafnt. Við erum með nýja matseilingar einstu viku þannig að fólk er sem er að koma til okkar reglulega er alltaf að fá nýjan matseil í hendurnar. Svo erum við með samlokur og svo erum við með helgamatseil sem er alltaf sá sami og þannig að fólk veit að hverju það kemur. Til að byrja með, af hverju ákvæmst að fara af stað með allt þetta? Ég bara, mér langaði bara að fara að gera eitthvað svona með þetta skemmtilegt og mögulega gæti gefið af mér eitthvað varandi það að hérna já, ná kannski fólki saman eins og kaffi og svona að það hefur alltaf verið svona áhugamál hjá mér. Og þú hefur verið að gera meira heldur en bara að bjóða upp á mat á staðnum eins og ef hann var komið inn á hann þá haldi ýmsa viðburð og svona, getur hann sagt mér betur frá því? Já, það er eins og segir, við svona reynda hérna, þannig að fólk þurfi að gera sækjandilega út fyrir bæjarmörkina þá höfum verið með, þú veist, high tea og við höfum verið með svona hérna svona fyrirlestra og svona konukvöld og hérna og svona fleira sem að bara já, þess að fólk þetta er skemmtilegt að koma bjórkvöld og eitthvað svolítið sko og hérna þykir gaman að koma og hittast og vera saman fram eftir kvöldi bara. Hvernig hafa viðtökur bæjarbú og annar að verið? Bara mjög góð, virkilega. Bara það er alltaf verið fullu staðu þegar við verum eitthvað í gangi og eins og segja að fólk er ótrúlega duglegt við að sækja viðburðina sem að bara skiptir öllu, sem er lykilatriði. Leiðum við þökkum ykkur fyrir áhorfið er rétt að minna á aðra miðla okkar hjá Víkurfréttum. Við erum með Víkurfréttir sem koma út vikulega og er driftin á öll heimili og fyrirtæki á Suðurnesjum. Við erum að tala 9000 eintök. Einnig erum við öflug á vefnum. Víkurfréttavefurinn www.vaffag.is er með nýja fréttir alla daga frá Suðurnesjum og kylfingur.is er með golffréttir alla daga ársins. Þennan þátt má einnig sjá á hringbraut.is og á víkurfréttavefnum www.vaffag.is. Þangað til næst. Verið sæl.